fakatolonga, tui mo ʻamanaki. Kae hulu atu pē ʻa e ʻofa he tuʻutuʻuhanifanga ni. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki mei muʻa ni he kamataʻanga ʻo e ʻaho ni. Kae ʻatā moʻoku ke u ʻai faingamālie ni ke fai ha kiʻi fakameʻite kiate koe Kafoa. Kafoa, talamonū atu kiate koe. Ko ʻemau sitofi mai he hoʻatā ni ko e fie kaumaʻukau pē ʻi he fakafiefiaʻi ho ʻaho. Mau fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻOtua ʻo langi heʻene tauhi ʻofa, tauhi lamahau fakamaʻa, ʻo ke aʻusia e taʻu 81. Taʻu lahi, lahi ʻaupito. ʻIkai ke ʻilo pe te mou aʻusia ia. Ka ko e ʻaho lelei, ʻo ʻanga faitonu ki he fāmili, ʻo e siasi. Ko ʻemau siʻi meʻa mai he hoʻatā ni, ko e siʻi manatu melie pē ki faʻitoka. Ko e mokopuna ua ʻo ʻOnaile mo Sioeli. Pea mau siʻi haʻu pē, siʻi pē kae hā. Ke ke ʻasi pē ʻa maʻu, siʻi haʻu. Ko e fāmili masiva pē. Ka ko e ʻofa pē mo lotu maʻu. Talamonū atu Kafoa mo e ʻofa lahi atu kiate koe, pea mei he ʻoka Nancy, mo e fānau, mo e toenga mokopuna, mo e fanga mokopuna ua, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō DJ, kātaki ʻo tā mai ki tasi. Oh, sorry. Emma, kātaki ʻo meʻa hake kia Kafoa. Tuʻi ʻo Tekiteki. ʻA ia foki ko e meʻa mai, ko e siʻi haʻu pē ʻa e fā.